Elong karcho adim nangtum akhei pinso atum an Hemphu aphan karchoji aphan ningkan isi phongthom vang nangji. Kejok amei ahut, sok kerot arong aje ahut, lapen ke kechepachong arong aje ahut, pinso abangphutin isi kapanong adan van nangji. Lapusonsi ladak kethan angdengpi 16, angdengso 16 along kipu, Israel akhei atum aphan ningkan isi pen phongthom Jerusalem dam pen hadak karcho amei alangtum klem nangji pusi muluk Jehovah halabangso ahut Israel akhei aphan kekroi asong atum aphan thanlo. Lasi halabangso ahut lapen non ahut Pentecost koson, labangso alamthe le pini ilitum chethan pon nang. Pini ke thangbak ma Pentecost arni. Lasi nangtum kecheng pen kejut nanglangdun tha, lapen ajoksi nangtum kopine ason agyan nanglongdun. Lasi halabangso ahut a-Pentecost lake sok kerot arong aje, dei, sok kerot arong aje arni si aphansi Pentecost pu kipu dak. Lasi sok kerot arong aje ahut pen, ahut koson ma, alangtum aphan pulo, kethan angdengpi 16:9 along pulo, nangtum sok kerot kecheng arni pen ri throksi lakhanon pusi pu. Dei, ri throksi lakhanon pudangte 7 into 7, iri along ni throksi do ke lake 49. Lasi ni 49 aphi ke 50 vangpo, lasi ni 50 kechok arni lo, sok kerot kecheng pen ni 50 kechok arni lo pudangte, alanglitum pelma sok kerot arong aje ha Jerusalem damsi, sok kerot arong aje akarkli, dei, akarcho ajaimek alangtum enpon pon bomlo. Lake halabangso ahut a-Pentecost arni lo. Si Pentecost ke jo 50 ni 50 aphansi kipudam puta henone, lapen sok kerot arong aje ahut aphansi kipudam pule pudamde ta henone. Lake halabangso ahut aban aron along a-Pentecost lo. Lasi non akimi aron along a-Pentecost abangke Jisu Khristo thidet pen jo thom ni thom aphi thurlo. Lasi alangli jo 40 ni 40 asangho atum along dolo. Lasi labangso aphi alangli sining chedamlo. Lasi Akam aningpi 1 angdengso 3 along langdam sinang, alangli thidet aphi jo 40 ni 40 an ketoitang atum aphan abatai abatai cheklangsi alangli reng-etlo pu aporman pipemelo. Halatum alangliphan theklonglo lapen alangli halatum pen Arnam arat alamjir chethanlo. Dei, ne reng-etlang, reng-etlo, kithi pen ne thur-etlo pu aporman jo 40 ni 40 asangho atum aphan pitikang pemelo. Lapen history, dei, peplangdetlo. Non itum nangma theklong, ha pirthe kethip kecheng pen pini arni anta me labangso amonit ke thilotsi jo thom ni thom aphi chithur thuplutlo puke badu amonit ta ilitum arjulongle pinlang lapen atomo ta la Jisu Khristo atomo anelo. Lasi history, dei, phurkimo alangli peplang tekanglo, pi apot ma alangli Arnam asopo pinon. Lasi alangli jo 40 ni 40 pen aphi sining charlulo. Lapen aphi alangli kiputikang alam ilitum lang sinang. Lapen alangli halatum angbong kedo-un ahut ta alangli halatum aphan hukum pisi pulo, nangtum Jerusalem pen damrinon. Bonta ne nangtum aphan nangkipu nepo kechaktang adan aphan inghongnon. John ke lang pensi baptism pilo, bonta penang arni aphi nangtum aphan Karjong Kangthir pensi baptism nangpiji. Lasi hala Jisu Khristo sining kacharlupo po pu ahut asangho atum aphan putikanglo je, nangtum nahok ta damri. Dei, nangtum elong chingrumra Arnam ardom bomnon. Nepo na nangtum aphan nangkechak tekang alamchak, dei, nangtum along vangve tike nangtum nahok ta damri pusi pu. Lasi Jisu Khristo ahukum kipi tekang ateng pen alangtum elongpet chingrumsi Arnam ardom bomlo pusi dak ilitum angdengpi 1 kecheng pen kejut, 2 kecheng pen kejut itum lang te theklongji. Lasi kejok achojun damdet pen, sok kerot kecheng pen, ri throksi lakhadet pen, ni 50 kechok arni ke pirthe adang, dei, kekroi asong an Israel a Jerusalem akardom ahem along Israel akhei atum chingrumsi, dei, sok kerot arong aje katalonji aphan hadak chingrumlo. Si asangho atum ke sok kerot arong aje katalondunji aphan bar haihedetlo. Pi apot? Hemphu alangtum aphan hukum pilo, nangtum aphan kerap abang nangtoi te tiktak ke nangtum nahok padamri, nangtum elongpet chingrumra Arnam ardom bomnon pusi halabangso Jisu asangho atum aphan hukum pitekanglo. Lasi alangtum hala sok kerot arong aje kachipi alangtum dundedet. Lasi halatum kopuson plang ma labangso alamthe itum akam aningpi hini, isi hini kethom langdam sinang. Pentecost arni nanglesi kekroitang atum an elong adim chingrumpetlo pusi. Ansi tongsekot pen tomonpi kevang arki ason thakthak sining pen vangsi halatum kangni phrong ahem arlo plengsetlo. Dei, alangtum ha Pentecost arni nanglesi halatum ke Arnam kardomji si elongpet chingrumpetlo. Hala rong aje along, dei, sok kerot arong aje kachipi along kali. Tebon teme elong ahem chingrumsi alangtum piloma chetongpetlo pusi pu. Si alangtum Arnam kardom bom ahut tongsekot menmen, dei, sining pen tomon ason thak arki vangsi alangtum kedo angden, dei, kangni phrong ahem arlo plengsetlo pusi pu. Si lason thak vangsi hajumaka ahem ta rure thang ta rure si alangtum kedo ahem kangni phrong along damsi plengsetlo pusi pu. Piloma anke, anke me ade nangnak amar halatum theklonglo. Bangso amar ingdangsi abangphutin aphan rodampetlo. Haladak abangphutin pu kali, bang 120 atum aphan halabangso arni chingrumsi, la bang 120 atum aphan labangso ame ingdanglo pusi pu. Si labangso ame kopilo? Labangso ame ke Karjong Kangthir henlo. Lasi pini, dei, ilitum me ke Karjong Kangthir angthek a symbols pusi itum candle ke karcho amei ahut pen endet, dei. Lasi halabangso arni sangho atum along Karjong Kangthir nanghirsi alangtum kaningjejepin, alangtum munthi dam thekthepin akhei alam alangtum ningje prailo pusi pu. Dei, kaprek kaprek ade, kaprek kaprek alam pen alangtum ningjesi hadak sok kerot arong aje katalon kevang amonit atum kemanghu phronglo. Dei, ader ader pen kevang, alongri longri pen kevang amonit atum manghu phrongsi pulo, o latum ke hor kedang cheng pharsa hor kejin alongsi kangrisi latum ke ningje thapthap, ningje phruphrulo pu. Seta alangtum Karjong Kangthir pen plengsetsi piloma lam ningjelo. Lapen apotsi, dei, Pitor Karjong Kangthir plengset pen kaningjesi halabangso pinsomar atum det bang 3000, dei, lang abaptize enlo pusi hastro ke itum aphan haki nangpi. Lapen alangli halatum angbong kedo-un ahut ta alangli halatum aphan hukum pisi pulo, nangtum Jerusalem pen damrinon. Bonta ne nangtum aphan nangkipu nepo kechaktang adan aphan inghongnon. John ke lang pensi baptism pilo, bonta penang arni aphi nangtum aphan Karjong Kangthir pensi baptism nangpiji. John ke lang pensi baptism nangpilo, penang an arni aphi nangtum aphan Karjong Kangthir pensi baptism nangpiji pusi. Lasi Jisu Khristo ni 40 jo 40 sangho atum pen dodet pensi ning charlidet pen ke jo 10 ni 10 aphisi, dei, 10 days aphi, mate 40 plus 10 ke 50 days lo, an aphisi, dei, alanglitum aphan Karjong Kangthir pen baptize pilo. Bang 120 aphan. Lasi aban aron along a Pentecost ke sok kerot arong aje kachipi a Pentecost lo. Tebon tame akimi aron along a Pentecost arni ke Karjong Kangthir pen baptize ke-en a Pentecost lo. Lasi non ke Karjong akai pusi anuttin tame Karjong chipindeng nangji. Lasi 100% kali, neli 1000% puji, nangli along jongsi Arnam akarjong kangthir ave, neli along jongsi Arnam akarjong kangthir ave pulotangte, ilitum ke thangta klem thekthe. Nangli non, neli non, labangso det kethang plup a-ur akeso jongsi kejok kelong nangji pulotangte, nangli Arnam akarjong kangthir nang along dovek nangji. Lasi Arnam akarjong kangthir kelongji aphan abangke ilitum Arnam kardom henlo. An kehung pen, fasting prayer pen Arnam kardom. Lahenlo ilitum Arnam akarjong kangthir kelongji. Lapen number isi abangke Arnam hukum nangli kroi nangji. Sangho atum aphan Jisu Khristo pulo je nangtum pini pu nangkechaktang alam pleng petike nangtum nahok kedamri pusi. Asangho atum laso ateng kroisi hala sok kerot arong aje kachipi alangtum dundedetsi alangtum elong pet chingrum. Chingrum chot, toprong megang chot kali, alangtum Arnam ardomsi, choche chunje pen Arnam ardomsi alangtum karjong kangthir a-baptism el. Pu pen neli kipu ason lasi pini a-Pentecost ilitum Arnam akarjong kangthir pen baptize kelongji a-Pentecost peplang lonang. Anuttin tame pini Hemphu nangkarjong kangthir a-baptize nephan pini nangpitha pura ilitum Arnam chordom lonang. Lahelo ilitum kekroi asong atum kenangji akenangsot ke. Lasi neli kethek le peme le nangtumphan kethan kali, kacharli, lasi neli kethan along ning nangkapirundunji aphan lapen nangkapekengdunji aphan nangtum comments along neliphan tokra nangpekeng non, nangthandun non. Lalo putangte neli tame ning rungpo, nangtum pen ako puthot kachethan longji aphan neli ning hanglo. Lasi pini neli kachethan abang kangtung abang ke lahenlo. Dak neli channel along nangke-subscribe atum an, di Arnam akarjong kangthir mate Pentecost, aphrang a-Pentecost lapen non karjong a-Pentecost kopima, labangso aputhak kachiniji aphansi pini nangtumphan neli labangso alam thanlo. Lasi anuttin along tame Arnam akarjong kangthir lapen ahirjume nangtum along pedonang. Amen.